자, 오늘 배울 내용은요, 결혼 신학이라고, 한국어로 결혼 신학이라고 한 책을 제가 정리를 한 거예요. 요약하고 정리한 거예요. 이 책을 쓴 사람 이름이 존 파이퍼. 존 파이퍼. 예. 그리고 이제 영어 제목으로 보면 뜻이 뭐냐면은 일시적인 결혼 이런 뜻이거든요. 일시적이란 말은 이 세상이 끝나면 다 같이 끝난다. 영원히 계속되는 게 아니다. 결혼은 영원히 계속되는 게 아니다. 일시적이다. 이 세상 끝나면서 같이 끝난다. 이런 뜻이에요. 제목이 일시적인 결혼. 일시적이란 말 이해하세요? 끝나요? 결혼은 우리가 죽고 나면 결혼은 끝나는 거죠. 그다음에 천국에서도 부부로 같이 사는 게 아니에요. 아니요? 예. 어떻게 살아요? Говорит, когда мы пойдем, 제목부터 когда мы умрем, пойдем в рай, мы уже не будем жить, говорит, как муж и жена. 그거 몰랐어요? 몰랐어요. 아이고. 알렉산더 씨 알았어요? А ты знал, что когда после этого? 결혼은 уже 예수님께서 말하기를 하늘 나라에는, 하나님 나라에는 결혼도 없고 다시 부부가 다시 결혼하는 게 아니다, 이렇게 말씀하셨죠. царство, там уже нету такого муж с женой. 예, 결혼도 없고 시집 가고 장가 가는 것도 없다. Там ни женихов, ни невест, там нету, там не так, говорит, живет, уже не как муж с женой. 루다 씨 그걸 처음 들으셨다니까. 네. оказывается так. 네, 그 구절을 한번 찾아볼까요? 네. 그렇죠. 네. 근데 같이 그냥 같이 있어요? 네, 그럼요. 같이 있죠. 거기는 더 이상 결혼하고 아기 낳고 이렇게 하는 게 아니고. там не рожают и там не замуж не выходят. Но вместе будем находиться. просто 예. вместе. 누가복음 20장 35절에 보면 하나님 계신 그곳에서는 부활함을 우리가 다시 죽고 다시 부활했을 때는 장가가지도 않고 시집가는 일도 없다. 36절에 그들은 다시 죽지도 않는다. 왜냐하면 천사와 동등하기 때문이다. 네. 그렇다고 해서 내가 사랑하는 사람과 헤어진다는 뜻은 아니에요. Нет, но они как бы с этим любимым человеком не расстаются. 그렇죠. 사랑하는 사람이 서로 잘 예수님을 믿고 그곳에서 더 큰 사랑을 나누는 거죠. 근데 남편과 아내로서 사랑을 나누는 건 Не 아니에요. как муж и жена, говорит, они просто вместе находятся рядом, говорит, 예, 그곳에서는 정말 남편과 아내가 나누는 사랑보다 더 큰 사랑을 우리 모든 성도들과 다 같이 사랑을 나누는 거죠. По сравнению с любовью между мужем и женой, там уже будет другая любовь, там уже будет любовь между верующими, просто отношения уже другие будут, не как между мужем и женой, просто верующие, как ангелы. 네, 그래서 이제 책 제목이 일시적인 결혼이다. 이해되시겠죠? Поэтому название, вот видишь, как бы женитьба на один момент, на короткое время. Потому что мы на этой же земле находимся короткое время. Это называется женитьба на какой-то момент. 네. 그 소제목에 보면 영원한 것을 보여주는 것이다. 그러니까 결혼은 이 세상에서 잠깐 있는 거고 이 세상이 끝날 때 없어지니까 잠깐 있는 거고 이 결혼은 죽은 이후에 다시 부활하고 나서 하나님과 영원토록 누리게 될 그 사랑의 관계를 보여주는 것이다. 이 세상에서 결혼을 통해서 서로 사랑하잖아요. 이걸 통해서 다시 부활하고 나면 하나님과 모든 성도들이 그렇게 사랑하면서 사는 거구나. 결혼처럼 이걸 보여준다는 얘기예요. Оказывается, два человека, которые любят, они должны своими отношениями, любви друг к другу показывать, какие будут отношения там на небесах между верующими. Образец должен быть. Между наши с тобой отношения, как образец тех отношений, которые будут в Божьем Царстве. 네. 그러니까 아까 찾아봤던 누가복음 20장에 예수님이 결혼은 이 땅에서 있지만 부활에서는 시집가고 장가가는 게 없다. 이 이야기를 어떻게 이렇게 슬프게 듣는 게 아니라 그곳에서는 천사와 같이 하나님과 더 깊은 사랑에 들어가는구나. 이렇게 생각하시면 돼요. Поэтому, когда вы прочитали этот стих, что там не женится, замуж не уходит, не надо из-за этого грустить. Наоборот, надо радоваться, что вы будете как ангелы, там, вместе жить будете вечно. 이 책에서 강조하는 게 그거예요. 결혼이 이 세상에서 잠깐 있는 거기 때문에 항상 저 천국을 바라봐야 된다, 생각해야 된다. 이걸 말해주는 Самое 거예요. главное, что подчеркивается в этой книге, это то, что вот наша женитьба, она ненадолго. Мы должны своей женитьбой, говорит, жить и думать о том, что мы будем вместе там, в Божьем Царстве. Там будем навечно.
вместе. 보통 이제 남자 여자가 사랑해서 결혼하고 싶을 때 남자가 고백하면서 나는 이 세상이 끝나도 영원토록 당신만을 사랑하겠어 이렇게 말하잖아요. 근데 그 영원토록이라는 건 내가 할 수 있는 게 아니에요. 나는 죽으면 끝나는 거니까. 영원토록은 그 다음부터는 결혼이라는 건 없어요. 아까 말한 것처럼 모든 예수님을 믿는 그 사람들이 하나님과 함께 사랑의 관계를 나누는 거죠. 영원토록은 없다. Когда вот мужчина женится на женщине, он говорит, я буду тебя любить вечно, ну вот как жену. А он говорит, ну это невозможно, он может ее любить как жену, говорит, до того, пока не умрет. А потом они уже будут иметь другие отношения, они будут как ангелы, просто любить друг друга, как 네. служители. 이게 지금 총 6페이지인데 책은 좀 두꺼워요. 그리고 지금 제가 본래 처음에 이 책 내용을 정리할 때는 10페이지 넘게 정리했는데 이제 지금 루다 씨하고 알렉산더 씨 가르쳐 주려고 6페이지로 다시 줄인 거예요. 그러니까 그 줄인 것 중에서 오늘은 30분 안에 끝내려면 제목 중심으로 보도록 Вот. 할게요. Вообще-то эта книга состоит из 10 страниц, но пастор, чтобы нам ее пройти, сократила до 6 страниц. А теперь уже, так как времени меньше, еще короче будем проходить. 네. 먼저 제목 먼저 볼게요. 첫 번째 제목이 결혼을 유지하는 것은 사랑을 유지하는 것의 문제가 아니다. 이게 좀 말이 어려워요. 잘 보세요. 결혼이 깨지지 않고 계속 가는 것은 사랑을 유지해야 되는 게 아니다. 이 말이에요. 이해 안 되시죠? 네. Нет, 돼요. 예, 돼요? 예. 다시 말하면 그 아래 글씨 있죠? 이 작은 글씨 보세요. 네. 여러분의 사랑이 결혼을 지탱하는 것이 아닙니다. 지금부터 여러분의 사랑을 지탱하는 것은 결혼입니다. 사랑과 결혼을 지금 이야기한 Вот, 거예요. смотри, как бы ваша женитьба не должна опираться на вашу любовь. Вот вы как поженились, вы будете, вот и мы будем любить вечно, поэтому наша женитьба будет крепкая, да? Наоборот, теперь уже, так как мы поженились, мы уже должны любить друг друга. Эта женитьба уже нас вот будет обязывать. Раньше был наоборот, я тебя люблю, поэтому мы поженимся. А теперь уже как поженились, так как мы с тобой уже женаты, мы теперь уже должны любить уже все. Понятно? Наоборот. 이해되세요? Понимаешь или нет? Да, конечно, понимаю. Что это такое, что ли? 어때요? 이해돼요? 안 돼요? 네, 무조건. 무조건 이해돼요? 잘 보세요. 지금 제목도 되게 새롭죠? 이것도 되게 새로운 말이에요. 왜냐면 많은 사람들은 생각하기를 결혼했어요. 처음에 사랑해요, 좋아요, 네네. 영원토록 사랑할게요. 이렇게 해서 결혼했는데 1년, 2년, 10년 살아보니까 이제 사랑 안 해. 마음이 뜨겁지도 않아. 다른 여자가 더 예뻐 보이고 다른 남자가 더 멋있어 보여. 아, 남편 너무 싫어. 아내 이제 보기도 싫어. 그러니까 사랑이 없어졌어. 그러니까 말하기를 나 이제 더 이상 당신을 사랑 안 하니까 이제 결혼도 끝이야. 이렇게 말하는 거예요. 근데 이게 잘못됐다는 거예요. 반대로 여기서는 뭐라 말하냐면 결혼이라는 것 때문에 사랑이 계속 만들어지는 거라는 거예요. 결혼을 깨트리는 게 아니고 네. 결혼은 약속이잖아요. 약속을 했기 때문에 그 약속을 지키기 위해서 끝까지 사랑해야 된다 이 말이에요. 예. То есть многие люди, когда выходят замуж, они заходят по любви, а потом уже когда любовь проходит, они говорят, все, говорит, я тебя разлюбил, и начинает он искать другую женщину, другого мужчину. А здесь написано, что так как вы уже во время женитьбы обещали друг другу, что вы будете навечно до конца вместе, говорит, это должно подкреплять ваши отношения, и из-за этого вы должны больше любить друг друга. Постоянно должны сдерживать обещания. То есть наоборот, понятно? Да. 네, 알았어요. 그렇죠. 이거를 생각하는 게 굉장히 중요해요. 결혼하면서 뭐 지금 이제 두 분은 나이가 있으시고 결혼하니까 그러진 않겠지만 젊은 사람들은 그러죠. 막 좋아가지고 막 Ну, у нас 결혼해놓고 그 다음에 이제 안 사랑해. 감정이 А 필링이 없어. молодые, говорят, они же все так. 이거 완전 сначала 잘못된 женятся, а 거예요. потом 그래서 ой, больше 오늘날은 люблю. 이혼이 너무 많은 거예요. 그냥 기분이야. 감정이라는 건 좋을 때가 있고 나쁠 때가 있고 사랑할 때가 있고 사랑이 작을 때가 있는데 Настроение же вот так меняется, говорит, то любишь, то не любишь, правильно? 그냥 사람들은 말하기를 감정이 더 중요하다. А люди думают, что чувство это самое главное, говорит. Чувство это не главное, вы же дали обещание, говорит, и все как надо сдерживать. 마치 감정이 신이에요. 감정이 하나님처럼 감정이 저 사람을 사랑하라고 그랬대요. 그러면 Потому 저 что 사람 막 чувства, 사랑해요. да, чувства они такие, говорит, они как идол.
Они говорят, вон того я люблю, ну как бы. 그러다가 사랑해서 결혼해요. 결혼했는데 내 감정이 또 다시 이 남자를 또 사랑하는 거예요. Чувство, 그러면 говорит, хочется потом опять другого полюбить. 중요한 건 감정이야. 내 감정이 중요하기 때문에 결혼해도 필요 없어. 내 감정은 이 남자가 더 좋대. 그럼 이렇게 가는 거. 이거 완전히 잘못된 거죠. Это неправильно 예. говорит. 네, 여기서 말하는 건 결혼이 사랑을 지켜주는 것이다. 이런 То 뜻이에요. есть, как бы уже сама женитьба охраняет наши отношения. 이것만 잘 생각하면 우리가 결혼해서 힘든 일, 어려운 일, 마음이 아픈 일도 많이 있겠지만 그것 때문에 이혼하진 않아요. Да, вот. Если мы будем так думать, то, конечно, будет много проблем в жизни всяких. 그럴 때일수록 Да. 더 Но из-за того, что мы уже будем понимать, что мы поженились и дали друг другу обещание, то мы будем эти проблемы решать. 그런 감정이 사랑의 감정이 좀 작아질수록 우리는 결혼을 생각하고 약속했으니까 내가 더 사랑해야지라고 노력하게 되는 거예요. 노력을 해야 되는 거예요. И 사랑을. даже когда чувства остынут, но так как вы обещали друг другу, вы должны этим снова должны новые чувства возникать. Вы обещали, и все, поэтому нельзя вот чувства там остыли или не остыли. 네, 거기 다시 작은 제목을 보겠습니다. 1번에 보면 결혼은 하나님이 하시는 일이다. 하나님의 일이다. 이런 뜻이에요. 하나님. Женитьба – это Божье дело. 왜냐하면 하나님이 처음 아담과 하와를 만들어 주시고 사랑하게 하시고 결혼시켜 주셨죠. 그러니까 결혼이라는 건 하나님이 계획하고 하나님이 시작한 일이다. 이런 뜻이에요. То есть сама женитьба – это запланированное Богом. Бог же тоже создал Адама и Еву для того, чтобы они жили вместе, правильно? То есть он с самого начала запланировал, чтобы два человека находили друг друга вместе, женились и жили. 두 번째 제목은요. 결혼은 하나님의 영광을 위한 일이다. Вообще эта женитьба, мы должны жить с тобой для того, чтобы Бога прославлять. 왜냐하면 하나님께서 결혼이라는 걸 처음 아담과 하와에게 만들고 모든 사람들이 결혼을 하게 하신 이유는 결혼을 통해서 하나님께 영광을 돌리라고 그게 목적이라는 거예요. 그렇게 그 이유로 만드셨다. Бог создавал Адама и Еву, и они сказал им, живите вместе, Он это сделал для того, чтобы они Бога прославляли. 자, 거기 제일 밑에 한번 읽어볼게요. 그러므로 써있죠. 네. 결혼의 가장 고상한 의미, 고상하다는 건 가장 높다 이런 뜻이야. 높은 의미와 목적은 결혼의 목적은 예수 그리스도에 대한 진리와 그분이 자기 백성과 맺은 언약 관계를 드러내는 것이다. 결혼의 목적은 Цель вообще брака, цель, 예수님에 대한 진리를 보여주고 чтобы мы показывали истину Божью. 예수님이 자기 백성과 맺은 언약, 약속의 관계를 보여주는 것이다. То есть 결혼이. мы должны показать, что Иисус то, что обещал людям исполнить, Он это исполняет. 자, 이게 잘 이해가 안 되죠. 이것도 И 가장 중요한 지금 표현이에요. 설명해 볼게요. 두 사람이 결혼하는 걸 통해서 예수님을 보여준대요. 어떻게 보여주죠? вот как можно через брак двух человек можно показать Иисуса? Он спрашивает. 예수님은 우리를 끝까지 사랑하신 분이죠. Иисус же нас любит до конца. 참아주고 온유하고 терпит, 사랑해 주신 분이에요. терпит, милостиво к нам относится, любит нас. 부부가 그거를 서로 사랑을 실천하는 거예요. 예수님처럼 서로 참아주고 인내하고 온유하고 이런 걸 통해서 예수님을 보여준다. Друг друга терпим, любим, ну как бы где-то друг друга. В общем, наши отношения тоже как у Иисуса. 그 다음에 또 한 가지 더 중요한 것은 예수님이 교회를 사랑하셨죠. 예수님과 교회와의 관계. 성경에서는 교회를 예수님의 신부라고 표현하거든요. 예수님이 신랑이고. Сказали же, что Иисус это жених, а церковь это как невеста. Такое есть же сравнение. 그러니까 예수님이 교회를 사랑하셔서 십자가에 죽으신 것처럼 남편도 우리 에베소서 공부했었죠. 남편도 아내를 위해서 죽을 정도로 정말 사랑하는 마음으로 아내를 위해서 모든 걸 희생함으로써 예수님을 보여주는 거예요. И вот как Иисус для церкви умер на кресте, точно так же жених ради своей невесты, он должен отдавать себя в жертву. Так он любить должен. 그리고 신부도 마찬가지죠. 신부는 교회인데 신랑은 예수님이고 교회가 예수님께 순종해야 되는 것처럼 예수님의 말씀을 들어야 되는 것처럼 아내도 남편에게 순종하는 걸 통해서 예수님과 교회의 관계를 보여준다는 얘기예요.
И так же, как церковь полностью послушается Иисусу, так же и жена должна послушаться мужу. Тебе нравится это? Да, 네. конечно, нравится. 그렇기 때문에 우리가 이 세상에서 결혼 생활하는 건 단지 우리만 행복하고 좋은 걸로 끝나는 게 아니라 이 세상에서 결혼 생활은 영원토록 있을 예수님과 교회와의 관계를 보여준다는 거예요. То есть, как бы через наши с тобой отношения, то, что мы с тобой любим друг друга, мы должны показывать, как Иисус относится к церкви всю вечность. 네. 이해되세요? Понятно? 예, 이게 지금 처음 페이지에서 가장 중요하게 얘기하는 거예요. 그거 Это вот здесь, на первой 이해하면 странице. 그 다음 넘어가 보겠습니다. 이 페이지, Дальше, на 두 вторую 번째 страницу 페이지. пойдем. 제목은 벗었으나 부끄러워하지 않았다. 아담과 하와가 벗었지만 서로 부끄러워하지 않았다. 그 이야기예요. То есть, даже когда они сняли одежду, им не было стыдно. 이제 부끄러워하지 않았다는 건 남편이 아내에 대해서, 아내가 남편에 대해서 서로 죄의 문제, 서로 숨기고 싶고, 아 이거는 보여주면 안 돼, 이거는 나만 알아야 돼, 저 남자가 싫어하는 거야, 저 여자가 싫어하는 거야, 이렇게 숨기지 않고 다 드러낸다는 거죠. 부끄러워하지 않았다는 것은. То есть, что значит друг друга не стеснялись? То есть, они не скрывали свои чувства по отношению друг к другу. То есть, они какие чувства испытывали, они это говорили друг другу. Это у мужа и жены должно быть так. Ну, правильно, муж, жена же. 그렇죠. 단순히 그냥 옷을 벗었다 이런 뜻으로 이해하는 게 아니고 우리 속의 죄의 문제. 그렇죠. 아내와 남편이 서로 싸우고 서로 마음이 상해 있으면 서로 숨기고 싶은 게 생겨요. 따로 자고 싶어요. 네. 같이 있는 걸 싫어해요. 그렇죠? Если говорить скрывать свои грехи, ну что-то ты делаешь и скрывать, и тогда прятаться, тогда начинаешь злиться друг на друга и даже спать не хотят вместе. Поэтому все, что делаешь, надо говорить друг другу, чтобы не ссориться, а чтобы просто так разбираться словами, 네. разъяснениями просто. 거기 두 번째 구절에 보면 베드로전서 4장하고 고린도전서 13장의 내용에 보면 사랑이 허다한 죄를 덮기 때문에 수치심이 없게 된다 이렇게 표현했어요. 사랑은 이 사람의 잘못된 모습을 가려주는 거예요. 내가 이 사람을 사랑하기 때문에 이 사람이 잘못했지만 사랑하기 때문에 이 사람의 잘못을 덮어준다는 얘기예요. 그렇기 때문에 사랑할 수 있는 거죠. То есть любить, это значит, если есть какой-то недостаток у человека, допустим, у меня, то этот недостаток стараешься просто как бы прикрыть от других, не показывать другим, а наоборот прикрыть сам, так как ты любишь меня. Ну и я то же самое. 그렇죠. 그러니까 우리가 결혼을 해서 서로 사랑한다는 것은 이 사람의 죄를 자꾸 들춰내서 너 이거 잘못했잖아, 너 이거 나쁘잖아 이렇게 지적하는 게 아니고 이 사람의 연약한 거, 잘 못하는 거, 죄가 있는 부분들을 덮어주는 거예요. 내가 도리어 То есть не надо 보완해주는 говорить 거죠. все время при других, ну ты такой, ты такая, там, наоборот, при других как бы надо это скрывать, все сглаживать, Ну, а конечно. самим там уже разбираться вдвоем. 그렇죠. 그게 바로 예수님이 교회를 위해서 하신 일이 그건 거죠. 우리가 완벽하기 때문에 예수님이 우리를 부끄러워하지 않은 게 아니고 우리는 죄가 있지만 예수님이 우리를 사랑으로 덮어주셨기 때문에 우리가 예수님과 부부처럼 하나가 될 수 있는 거죠. Иисус тоже вот так вот же любит свою церковь. То есть мы же все не идеальны и ходим в нашу церковь. Да. Да, но Иисус, Он видит, что мы не идеальны, Он просто хочет, чтобы мы исправлялись, поэтому чтобы мы все Ему открывали, говорили. 만약에 예수님이 너 진짜로 죄가 있나 없나 보자 하고 막 우리를 검사합니다. 테스트한다면 우리는 더 이상 예수님하고 가까이 지낼 수 없죠. 결혼이 깨지는 거예요. 그렇게 하면. 우리도 마찬가지예요. 부부도 너가 정말 착한지 나쁜지 한번 보자 하고 파고들면 결혼 관계는 깨지는 거예요. 사랑해야 되는 거예요. Если бы Иисус вот так брал из нас каждого и проверял, ну-ка я хочу тебя проверить, какой ты на самом деле хороший или нет, вот так бы нас проверял, то мы бы отдалились бы от Иисуса, но нам было бы неприятно. То же самое отношение между супругами. Если ты будешь проверять, ну-ка ты хороший или плохой, специально проверять, то в конце концов отношения отдаляются друг от друга. 네, 세 번째 제목으로 넘어가겠습니다. 세 번째 제목은 언약을 지키는 하나님의 은혜의 진열장. 진열장이라는 건 뭐냐면은 예를 들면 옷가게에 마네킹을 세워놓고 Манекен. 옷을 입혀놔요. 그리고 이제 그 마네킹이 잘 보이게
유리로 이렇게 아, 해놨잖아요. 이게 스티클에 진열장이에요. сидит. 그러면 지나가는 사람들이 다 여기를 볼 수 있죠. 이 Все 소개를. могут 왜냐면 посмотреть, 유리로 돼 правильно? 있으니까. Потому что она под стеклом находится. Видно, да, 마치 всем? 결혼이 그것과 똑같다는 거예요. 우리 딱히 결혼을 하나님이 브락. 여기다가 진열장 속에다 두셨어요. Брак наш. 그래서 예수님을 отношения. 믿는 사람이나 믿지 않는 사람이나 우리의 결혼을 지켜보게 하는 거예요. Все видят, говорят, тут мы находимся в браке, а все как под стеклом. То есть все видят, как наши отношения. 교회 안에서 두 사람이 이렇게 서로 사랑하고 서로 챙겨주고 이렇게 아름다운 모습을 보면 옆에 있는 사람들이 보면서 아, 하나님의 은혜, 하나님의 사랑이 이런 거구나 하고 볼 수 있다는 거예요. То есть если мы будем вдвоем относиться к церкви с любовью, хорошо, то все люди, которые будут видеть нас, они будут думать, о, оказывается, Божья благодать, она такая. 그렇죠? 이해되시죠? 그러니까 우리가 어떻게 사랑하느냐가 주위의 많은 사람들에게 아, 예수님이 우리를 이렇게 사랑한다는 거구나. То есть и как мы будем с 하나님의 собой любить 은혜가 друг 이런 друга, 거구나라고 и будут думать, 가르쳐 ага, 주세요. оказывается, Иисус вот так любит. Правильно, многие же будут видеть. Да. 항상 서로 완벽하기 때문에 그런 게 아니에요. 서로 잘못했을 때 용서해주는 모습을 통해서 사람들은 하나님의 용서가 저렇구나 알게 Мы 돼요. даже, ну, конечно, мы не можем быть идеальными, но все равно, ведь, если мы будем друг другу прощать, все же это будут видеть. Но все будут видеть и наши отношения, и этим самым мы будем прославлять Господа. Да. А если мы там будем ругаться, там, перед всеми, конечно, это самое. А ничего подобного. 네. 여기까지 지금 잘 오셨어요. 잘 이해하셔서 넘겨보겠습니다. 지금 이 자세한 내용은 다 안 읽어도 지금 제가 말하는 게 아주 중요한 핵심을 얘기하는 거예요. 넘겨서 세 번째 페이지. Чем говорит? Третья страница. 네, 넘겨서. 세 번째 페이지 제목은 용서하는 것과 참는 것 혹은 다른 말로 견딘다 이렇게 표현해요. 용서하는 것과 참는 것. Прощение и терпение. 부부 관계에서 용서하고 참는 게 굉장히 중요하죠. Очень важно, говорит, в отношениях между супругами, чтобы друг друга прощали и терпели. 왜 중요하냐면 첫 번째로 우리 결혼 생활은 완벽하지 않아요. 왜냐면 남자도 죄인이고 여자도 죄인이 아무리 이 사람 좋은 사람이야 아무리 이 사람 착한 사람이야 말해도 우리는 이 세상 살면서 죄가 있는 사람이에요. 그렇기 때문에 죄가 있는 사람 두 사람이 만났기 때문에 아무리 사랑한다 해도 반드시 싸우고 갈등하는 일이 생겨요. 그렇기 때문에 우리는 용서와 참는 거를 배워야 되는 거예요. Почему мы должны прощать друг друга и терпеть? Потому что мы все не идеальные люди, все грешники. Мы с тобой грешники тоже. И, конечно же, у нас будут трения, когда мы будем где-то, где-то ссориться, где-то что-то. Поэтому мы должны научиться прощать друг друга и терпеть где-то. 네, 그리고 두 번째, 두 번째 용서와 사랑을 배워야 되는 이유는 우리가 용서와 참는 것, 용서와 참는 일을 통해서 우리가 때로는 사랑이 점점 식어지고 사랑이 점점 약해질 때 또 용서하고 또 참아주는 걸 통해서 사랑이 다시 불릴 듯 일어나는 거예요. 더 사랑하게 된다는 Ну, 얘기죠. еще вот прощение и терпение, что оно делает? Когда у нас уже любовь остынет, если вы научитесь прощать и терпеть друг друга, то это еще большую любовь друг к другу подогревает как-то. Когда научишься прощать и терпеть. 그리고 세 번째는 용서와 참는 걸 배워야 되는 이유 세 번째는 우리가 용서와 사랑을 실천하는 걸 통해서 우리의 믿음이 자꾸 이렇게 점점 자라나는 거예요. 자라나는 걸 통해서 하나님께 영광을 돌리게 됩니다. Если мы научимся с тобой прощать друг друга и терпеть, через это, так же, как и вера в Иисуса Христа же, вера, она же крепнет, когда человек учится прощать и терпеть, вера крепнет. Таким образом будем расти и в Боге тоже. 네, 거기 3페이지에 이 중간에 있는 글을 한번 보세요. 우리의 싸움은 우리 자신의 긍휼 없는 속사람과의 싸움이다. 이해되세요? 우리의 싸움은 다른 사람하고 싸우는 게 아니라 내 속사람, 내 속에 있는 사람. 근데 그 속사람은 긍휼이 없는 사람, 사랑하지 않고 은혜를 베풀지 않는 사람, 긍휼이 없는 속사람과의 싸움이다. 이해되세요? 예, 내가 내 자신과 싸운다는 거예요. 내가 남편과 싸우는 게 아니고 나 자신과 싸우는 거예요. 남편을 더 용서해야 되는데 용서하지 못하는 내 자신과 싸워야 된다.
이해되세요? То есть, когда мы ругаемся друг с другом, я ругаюсь, допустим, я ругаюсь не с мужем, а я ругаюсь с тем, что у меня есть внутри, то, что вот я не терплю, вот со своим как бы этим нетерпением, это я ссорюсь сама с собой, получается. 네, 그 아래도 한번 보세요. 우리의 싸움은 우리 자신의 교만하고 자기 중심적인 속사람과의 싸움이다. 내 속에 있는 사람의 특징을 말하는 나는 교만하고 내 중심적인 내 중심, 나 중심. 근데 이것과 계속 싸워야 된다는 거야. 내가 싸울 때 보면 아, 저 사람이 나빠. 나는 착하고 난 잘못한 게 없는데 이 사람이 나빠. 그러니까 막 화가 나요. 근데 이 사람과 싸우는 게 아니고 내가 더 사랑해주지 못하고 내가 더 교만하고 내가 맞다고 생각하는 내 중심, 나와의 싸움이다. 이걸 생각하라는 То 얘기예요. есть, когда я ругаюсь с другим человеком, я ругаюсь с ним не из-за того, что он плохой, а мне надо сейчас как бы бороться с тем, что почему я так отношусь, почему я такая гордая. Так надо бороться. Почему я такой плохой? Почему надо с собой бороться прежде всего, а не с тем человеком? 네, 거기 골로새서 3장 12절 13절 한번 찾아볼게요. 골로새서 3장 12절 13절. 네, 한번 같이 읽어주세요. 12-13. Итак, облекитесь, как избранные Божии, святые и возлюбленные, в милосердие, благость, смиренномудрие, кротость, долготерпение, снисходя друг к другу и прощая взаимно. Если кто на кого имеет жалобу, как Христос простил вас, так и вы. 네, 이 구절은 아주 중요한 구절이니까 힘들 때마다 혹은 마음이 상했을 때마다 화가 났을 때마다 이 구절을 자꾸 생각해 보세요. Все время думайте, говорит, когда вы хотите злиться, все время говорит, думайте об этих словах. 예, 거기서 보면 너희가 어떻게 되냐? 긍휼과 자비와 겸손과 온유와 오래 참음으로 옷 입고 서로 용납해주고 서로 용서해라. 서로 참아주고 용서해라. 이렇게 말하죠. 아주 중요한 가르침입니다. Надо быть милосердными, благими, желать добро друг другу, смиренномудрыми, кроткими, долготерпеливыми. Надо быть снисходить друг другу и прощать друг друга. 네, 그리고 마지막 그 구절을 한번 읽어볼게요. 서로를 용서하고 참아주는 것이 서로에 대해 변화를 요구하는 것에 앞서야 한다. 이해되세요? 너 틀렸어. 이것 좀 고쳐라고 우리 변화를 요구하는 거예요. 이것 좀 고쳐. 제발 이렇게 하지 마. 이거를 해야지 내가 용서해주지. 이게 아니라 내가 먼저 용서해주고 먼저 참아줘야 된다는 거예요. 우리는 서로가 너가 이걸 고쳐. 너가 이거 잘못됐어. 이걸 먼저 하는 거예요. 근데 그걸 먼저 하지 말고 용서하고 참아주는 걸 항상 먼저 해야 된다. Сначала говорить, сначала надо научиться прощать другого человека и терпеть. Тогда тот человек изменится. А не изменится. А если, говорит, сначала будешь требовать, чтобы тот человек изменился, требовать, он не изменится. Сначала, говорит, должно быть прощение, научиться прощать, тогда потом он начнет изменяться в лучшую сторону. То есть говорят же наоборот, ты вот изменись, тогда я буду тебе прощу, все, да? А это наоборот, сначала нужно все научиться прощать тому человеку, тогда потом он будет изменяться. Потом он сам поймет, да? 사실 사람이 변하는 건 금방 변하지 않죠. 왜냐면 지금까지 살아온 인생이 있기 때문에 습관이 있고 자기 성격이 있는데 이거 바꿔! 그런다고 바로 바뀌는 게 아니에요. 근데 바뀌지 않으면 마음에 속이 상하는 거예요. 왜 저 사람은 날 안 사랑하나? 왜 내 말을 안 듣지? 이렇게 속이 마음이 상하는 거죠. Потому что измениться человеку не так легко, говорит, потому что он же до этого жил, у него был образ жизни, свои привычки, говорит, поэтому не так легко измениться. А другой человек, хочется, чтобы тот быстрее изменился и думает, что он меня не любит, что ли, не меняется никак. Но, говорит, просто надо дать время. 그렇기 때문에 변화를 요구하는 것보다 더 중요한 건 참아주고 용서해주는 게 더 중요하다. 그 다음에 5번째로 넘어가 볼게요. 언약 안에서 그리스도를 본받기를 추구한다. 이 말은 이 좀 뜻이 어려우니까 번역 안 해도 될 것 같아요. 그 아래 은혜는 변화시키는 능력이다. 은혜가 사람을 변화시킨다는 얘기예요. Божья благодать, она изменяет человека.
Это Бог, человек видит Божью благодать, 우리는 он 보통 меняется. 사람이 변화되려면 잔소리 알죠? 계속 이거 고쳐, 이렇게 하지 마, 막 쫓아다니. 이것도 틀렸어, 막 이렇게 하면 변화되겠지 생각하는데 그게 변화시키는 게 아니고 하나님의 은혜, 하나님의 사랑을 더 많이 느끼면 그 사람이 변화된다는 얘기예요. То есть человек меняется не тогда, когда ему говоришь, Саша, ты меня слушаешь, не тогда, когда ты ему говоришь, изменись, сделай это, сделай то, вот не тогда меняется, когда наоборот, когда человек почувствует Божью благодать, он ее чувствует и потом начинает меняться. 그렇죠. 그래서 우리에게 은혜가 필요한 거예요. 은혜가. Поэтому нам необходимо познать Божью благодать сначала, понять, как Бог ко мне относится. Это когда поймешь, потом начнешь меняться. 그리고 이제 그 뒤에 제목에 보면 남편이 아내에 대해 변화를 요구할 때 주의해야 할 점. 두 번째는 아내가 남편에 대해 변화를 요구할 때 주의해야 할 점. 그러니까 이거 고쳐주세요 할 때 말은 해야 되는데 그 말할 때 조심해야 된다는 얘기예요. 어떻게 조심해야 되는지 설명해 주는 거예요. То есть вот когда мужчина говорит жене, ты давай изменись, но надо быть в этом осторожным тоже, когда требует. И когда жена требует у мужа, ну вот какой ты, давай изменись, тоже говорит, надо быть очень осторожным. 자, 첫 번째. 남편이 아내에게 당신 이거 고쳐요 라고 말할 때 조심해야 될 점 설명하는 거예요. 첫 번째는 남편은 하나님이 아니다, 예수님이 아닌다라는 걸 생각해야 돼요. 왜냐하면 남편과 아내를 성경에선 예수님과 교회로 자꾸 비교를 하잖아요. 그러니까 남자가 자꾸 생각할 때 나한테 복종해, 왜 그래, 이렇게 자기가 예수님이라고 생각하면 안 된다는 얘기예요. Но мужчина, говорит, когда требует от женщины измениться, говорит, вот ты должна измениться, говорит, нельзя, чтобы он возомнил себя Богом, потому что везде в Библии муж сравнивается, ну, как бы жених, что это Иисус, и поэтому уже мужчина начинает себя быть такими гордыми, что начинает себя возомневать Иисусами, поэтому начинает требовать от жены, это неправильно. 반대로 예수님은 어떻게 했어요? 우리 예수님 믿는 사람들이 너 이거 변화돼, 안 되면 혼내줄 거야, 막 이렇게 무섭게 한 게 아니고 예수님이 한 일은, 예수님이 교회를 위해서 한 일은 십자가에 죽으신 거예요. Наоборот, Иисус, он же не требовал, давай изменись. Наоборот, он так любил церковь, что он даже умер на кресте. Вот так он свою любовь показывал. 그러니까 예수님이 십자가에 죽으신 것처럼 남편이 아내를 변화시키려면 남편이 먼저 죽어야 된다. 죽어야 된다는 게 무슨 뜻이에요? 자기를 부인해야 된다, 이렇게 표현. 그러니까 deny. 예수님이 너도 십자가를 지고 너 자신을 버리고 나를 쫓아라 그랬잖아요. 남편이 먼저 그렇게 해야 된다, 예수님처럼. Вот, смотри. Для того, чтобы муж жене приказывал, он должен для своей жены все не приказывать, а наоборот все сделать и даже умереть. Он говорит, ну, а что значит умереть? То есть, как бы умереть, вот как Иисус умер, с любовью все делать, говорит. То есть, в каком смысле? Умереть как личность, как сам вот, какой ты был, а стать просто хорошим мужем, в первую очередь, для того, чтобы требовать что-то от жены. То есть, то, что было раньше, ты там был какой-то там крутой, блатной или еще что, это все забыть и быть просто хорошим мужем. Понятно? 이거는 한국말로 부인한다 이렇게 표현하거든요. 그러니까 나는 없다, 나는 아닙니다 이렇게 말하는 게 부인한다. меня нету как личность. Ну, 예수님이 그렇게 명령하셨죠. как муж твой, вот так должно быть. 그러니까 예수님이 십자가에 죽은 것처럼 남편도 아내를 변화시키기 위해서 막 힘으로 변화시키는 게 아니고 예수님처럼 내가 죽어야 된다, 내가 없어지고, 그래서 아내가 은혜 때문에 변화되는 거. 아, 남편이 나를 이렇게 참아주네, 너무 고맙다 하면서 변화된다는 И 얘기. тогда уже видишь, так, если будет вот как Иисус ради церкви умер, так же муж, когда изменится, он все забудет, свою старость, станет хорошим мужем, и тогда жена начнет, увидит его любовь, и она начнет меняться. 네, 이해되십니까? Понятно тебе? То есть ты должен первый показать свою любовь ко мне, а не что-то требовать от меня. А если муж останется таким, как и был там, То уже ничего не получится, никаких отношений. блатным там, и так далее, то Ничего не получится. жена не будет меняться, да? Да, жена не будет меняться. Жена не будет женой тогда. Жена будет своей личностью, другой. Это что, значит, касается меня, что ли?
Это всех Ты так касается. смотришь на меня и... Но это же всех Ладно, касается, ну, и тебя тоже касается. Ну да. Это же для всех учеба. Да. Ой, я же не блатной. Блатной. Где я блатной? Ты все время разговариваешь как блатной. А? Ты как блатной ведешь себя. Все говорят. Да. Кто еще говорит? Не все говорят, даже твоя мама тебе делает замечания, даже твоя сестренка тебе делает, все тебе делают замечания о том, что ты хвостун, ты понтовщик и это. Хвосту. Люда даже тебе сделала замечание. Все говорят же одно и то же. Ты Ну, что, да, уже всё не говорят, замечаешь? всё говорят. Что у тебя язык говорит такой, как у блатных говорит, как ведете себя, говорит, как этот. Как кто? Как блатной ты ведешь себя. Как кто? Да. Как, да? Да. Да. Все тебе делают замечания. Ты что, Не замечаешь. 우리가 예수님을 더 닮아갈수록 그 자존심을 버릴 수 있는 거예요. 알렉산더가 그럴 수도 있죠. ну, говорит, надо, говорит, просто тебе побольше узнавать Иисуса, какой он был скромный и простой, говорит, и тогда ты, говорит, тоже изменишься. Так быстро не изменишься, говорит, но изменишься. А я что, не скромный, что ли? Ты ж, я ж ты понтовщик, я тебе сколько говорю, все тебе говорят. 네, 그러면은 계속 이어서요. 아내가 남편에게 변화를 요구할 때 주의해야 되죠. 이제 여자가 남자에게 당신 이것 좀 고쳐요 라고 말할 때 조심해야 될 점은 뭐냐면 첫 번째, 남편에게 순종해야 되는데 그냥 남자로 보지 말고 예수님에게 순종하는 것처럼 해야 된다. Когда я тебе что-то требую, говорит, я должна, ну, как бы относиться к тебе не как к мужу, не как к человеку, а просто вот представить тебе, ну, как Иисус. Могу ли я от него что-то требовать? Нет же, говорит. Поэтому, чтобы вот жена не относилась к мужу так, надо, ну, по-другому вот представить, что как церковь к Иисусу относится с послушанием, так же я должна к тебе с послушанием относиться. 그리고 한국말로 잔소리가 되면 안 된다. И nельзя ворчать на мужа. 이제 보통 여자들의 특징이 이것도 막 말을 많이 하고 이것도 막 말을 많이 하고 이것도 고쳐요 막 이런데 그렇게 되지 않도록 조심해야 된다. Нельзя говорить, вот, давай так сделай, давай сделай, вот это меняйся, вот это, вот прям вот так нельзя ворчать на мужа. Золотые слова. 네, Чего Марию? 네, 맞는 말이죠. 네. 자, 4페이지 넘기겠습니다. 이제 4페이지는 뭐에 대한 거냐면 6번과 7번이 뭐에 대한 얘기냐면 남편이 여자의 머리다. 머리에 대한 얘기예요. 우리 성경 구절에서 배웠잖아요. 예수님이 교회의 머리인 것처럼 남편은 그 가정의 머리가 되는 거예요. Как Иисус является головой церкви, правильно? Так и муж тоже является головой семьи. Так и должно быть. Ты должен быть голова, ты должен вести ответственность за все, ты должен за все отвечать. 네. Конечно. 자, 우리 성경 구절 가지고 공부할 때도 얘기했는데 남편이 머리가 되는 건 남편이 똑똑하거나 능력이 좋기 때문에 머리가 되는 게 아니고 하나님이 남자를 그렇게 그 자리에 세워줬기 때문에 머리가 된다. Он должен быть главой не из-за того, что он умный и способностей много, просто из-за того, что он муж, все, он уже должен быть главой семьи. Да. 네. 그러니까 그 위치, 그 자리에 세워줬다는 건 내가 그만큼 책임이 있다는 얘기죠. 아주 То 중요한 есть, 책임. раз он туда поставили его, значит, он настолько должен быть ответственным за всю семью. Это самое главное. 이것은 남자가 여자의 머리가 되는 건 아담과 하와가 처음 죄를 짓기 전에도 하나님은 처음부터 그렇게 세우신 거예요. 아담이 하와를 가르치고 하와의 머리로서 있어야 된다는 걸 하나님은 처음부터 계획했다는 Ну, с 거예요. самого начала уже, когда были задуманы Адам и Ева, было задумано так, что Адам он будет головой Евиной, вот так. 근데 아담과 하와가 죄를 짓고 나서 이 세상에 죄가 들어오고 나서 남자가 머리긴 머리인데 여자를 막 괴롭히는 나쁜 머리가 된 거예요. Но, 왜곡된 거죠. 잘못된 거예요. но так как люди все стали грешными, то муж уже стал, ну, головой, конечно же, семьи, но плохой головой, говорят, потому что все люди грешные, и уже мужчины быть такие тоже, ну, как бы неправильно тоже. 본래 하나님이 계획한 게 죄 때문에 막 망가졌다는 뜻이죠. 여자도 마찬가지로 남편에게 순종하는 건 처음부터 하나님이 계획한 건데 죄가 들어오고 나서부터는 기쁜 마음으로 순종하는 게 아니고 에이 하기 싫은데
날 때리니까 알았어. 막 이런 식으로 순종을 한다는 거예요. И 잘못된 жена 거죠. тоже вообще-то задумано было, что жена должна просто послушаться мужа. Но из-за греха, за то, что грех вошел в нашу жизнь, жена не слушается мужа, а не хочет слушаться, поэтому слушается только тогда, когда муж бьет. Поэтому мужья бьют за. 그렇죠. 그러니까 우리는 이제 예수님을 믿으니까 진짜 예수님처럼 책임을 가지고 머리가 되고 우리가 교회에서 배우는 것처럼 여자는 정말 기쁜 마음으로 순종하고 이게 회복돼야 되는 거예요. Ну, это как бы должны мы поменяться теперь уже, полностью поменяться, как должны быть как настоящие отношения с Иисусом. Ты должен быть головой, настоящий такой, брать на себя всю ответственность, и вообще вот так должно быть. А я должна быть тебе послушной, потому что ты за все несешь ответственность. Вообще-то идеальные отношения это такие. 네, 여기 한번 보세요. 여기 머리됨 해가지고 있는 부분 있죠. 머리됨 여기. 여기 보면은 세 가지가 나요. 리더십, 그 다음에 보호, 공급. 남자가 머리 된다는 게 무슨 뜻이냐면 첫 번째는 리더십, 리더가 되는 거예요. Сначала 인도하는 사람. муж, что значит муж должен быть 두 번째는 보호, 세 리더랑 번째는 должен. 공급. 공급은 이렇게 주는 거죠. 공급은. Вот смотри, ты должен быть лидером, то есть в семье ты должен все решать. Второе, ты должен быть опекуном, хорошо дома опекать меня, ну вообще всю семью. И третье, ты должен уметь отдавать. 예. Понятно, какие требования? А? 남편에게 이 세 가지 책임이 있다는 У тебя 거예요. вот ответственность, что ты 네. должен быть таким. 그리고 아내는 남편이 그 세 가지 책임을 잘 할 수 있도록 도와주는 역할을 해야 되는 거예요. А жена, она должна во всем помогать мужу, чтобы он был лидером, он был опекуном, и он умел отдавать. 자, 그 7번 있는데 보면 네 가지가 나오죠. 첫 번째는 영적인 공급, 영적으로 줘야 돼요. Ты должен, так, первое, ты должен отдавать духовно, душевно себя другим. 예를 들면 Душевно помогать, духовно помогать. 남편이 영적으로 아내에게 성경도 가르쳐주고 예배도 같이 드려주고 Вот. 영적으로 채워줘야 된다는 Вот 얘기예요. смотри, например, ты должен с женой говорить, давай прочитаем Библию, давай позанимаемся, давай. Ты должен жену наполнять духовно. Ты должен, не я должна, ты должен. 그게 이제 책임이란 얘기예요. Понятно? Это твоя ответственность. 그리고 두 번째는 1-2번에 보면 물질적인 공급. 물질적인 공급이라는 건 남자가 이 가정에 돈 문제를 책임을 져야 된다는 거예요. Второе, ты должен отдавать не духовно, а материально. Ты должен нести ответственность за финансовое, за материальное положение семьи. Понятно? 네. А второе, ты должен нести ответственность за материальное положение семьи. Но финансовая сторона, полностью ответственность должна быть на тебе. Ну, конечно. 그 다음에 Ты можешь это все делать? И духовно 네, наполнять 이해되세요? меня, и финансово 질문 있으세요? Аня? 이제 책임을 진다는 건 남자 혼자 다 해야 된다 이런 뜻은 아니에요. 책임을 지고 같이 아내는 도와주는 역할을 해야 된다는 Ну, 뜻이죠. ответственность, это имеется в виду на тебя ответственность, но не должен ты один. Жена должна по возможности помогать тебе. Финансово, да, поэтому я же говорю постоянно, чтобы молитесь, чтобы страну были у меня постоянно. Жена должна помогать тебе, говорится же. Ну, да. И чтобы страну были люди, и субботу тоже меня. 그래서 네. 계속 기도하라고 찬업 9시까지 자는 9시까지 될 수 있도록 기도해달라고. 저는 없어요. 돈 그렇게 많이 많이 조금 있어도 괜찮아요. 유다 자매님도 조금씩 일하니까 서로 도우면 돼요. говорит же, даже если маленькая зарплата, ничего, я же тоже работаю. 제가 볼 때는 더 좋은 건 좀 일찍 끝나고 좀 일찍 끝나서 저녁에 시간을 같이 보내고 저녁에 같이 밥도 먹고 같이 Вот 기도도 говорит, 하고 лучше 성경도 говорит, 같이 보고 이게 더 чтобы 좋은 Вы 거예요. пораньше приходили домой вдвоем и вместе читали Библию, что-то учили, говорит, вместе. Это будет лучше, чем ты будешь один 예를 там 들면 зарабатывать. 루다 자매님이 일을 할 수 없는 상황이면 알렉산더 더 많이 일을 해야 되죠. 근데 그런 상황 아니니까. Но если была 지금. такая ситуация, 네. что я не могу работать, тогда бы тебе надо было, кровь из носа зарабатывать. А так как я могу работать, поэтому надо, тратить свободное время на духовное наполнение. Понятно? 자, 그 다음에 넘어가 볼게요. 2-1번에 영적인 보호 안에서의 리더십. 그러니까 보호해준다는 뜻이에요. 영적으로 보호한다는 건
우리 가족이, 우리 부부가 세상의 유혹에서 넘어가지 않게 믿음을 지킬 수 있도록 보호해줘야 되는 거예요. 믿음을 지킬 수 있도록. То есть как должен быть ты опекуном духовно, духовно опекательным. То есть ты должен меня от всяких, в миру же всякие бывают искушения. Ты должен меня оберегать от них, от этих искушений. Если что-то неправильно, ты должен следить за этим, чтобы дома было все. 여기에 보면 아내와 자녀를 위한 기도 이렇게 써 있죠. 이제 자녀들도 있지만 아내를 위해서도 남편이 보호해준다는, 믿음을 보호해준다는 마음으로 기도해주고 자녀들의 믿음을 위해서도 기도해줘야 Поэтому 된다. ты должен в первую очередь молиться, чтобы у меня и у наших детей была вера. Ты должен, потому что если будет вера, у нас все будет хорошо. Ты в первую очередь должен за это молиться. Я стараюсь, чтобы, например, два моих сына там и наша там... Молиться надо. Не стараться, он говорит молиться. Молиться. Понял? Я говорил, а потом понял, что постоянно говорит, из-под палки толку нету. Молиться надо. Надо, чтобы они сами уже это все... 계속 애들이 두 명 있어요. 계속 말했어요. 교회에 다녀야 돼. 교회에 다녀야 돼. 너무 많이 하니까 잔소리가 돼버렸어요. 네, 보니까 잔소리를 했어요. 그래서 지금 말을 안 예, 해요. 맞아요. 그건 아까 우리 여기서도 얘기한 것처럼 변화되는 건 잔소리로 변화시키는 게 아니고 아까 뭐라 했어요? 은혜를 받아야 변화되는데 그 은혜는 아빠가 엄마가 기도해 주는 거예요. 정말 기도를 더 많이 해야 돼요. Не своими требованиями должен. Ты просто должен, как глава семьи, ты просто должен молиться и все. 그렇죠. 그냥 말로 많이 하지 말고 이제는 기도를 더 많이 하고 больше 예를 들면 молиться. 교회에서 좋은 어떤 행사가 있어요. 재미난 행사에서 그럼 그때 초대 한 번씩 하는 거예요. Ну вот, допустим, когда в церкви есть какой-то праздник или еще что-то, мероприятие, в те моменты позови, говорит, в церковь. 예를 들면 러시아 책으로 좋은 책 조그만 거 읽어보기 너무 예수님에 대해서 잘 말해준 책이 있으면 그런 걸 선물로 Или 준다든가 там, да. 다른 или, 방법을 사용해야 ну, 된다. например, или, допустим, не просто зови в церковь, а ты бы увидел, как хорошую книжку на русском языке об Иисусе. Ну, вот возьми в подарок, подари. Ну, может быть, так он придет говорить в церковь. То есть не просто своими разговорами, а поменяй как-то. Попробуй по-другому подойти. 어쨌든 중요한 건 끝까지 자녀를 위해서 Но 기도해야 до 된다. 이건 конца 책임이에요. самое главное, что ты должен всегда молиться. Это самое главное из тебя. 네, 그렇게 하시기 바랍니다. 이제 마지막 5페이지 보겠습니다. 6페이지는 하지 않고요. 5페이지까지 하고 오늘 마치도록 할게요. Скажи, вот сегодня буду молиться, чтобы они поняли это. Дети мои, сноха. 오늘부터. 네, 감사합니다. 네, 그렇게. 5페이지 마지막 이제 4페이지에서는 남자가 머리 된다 이 얘기를 했고 5페이지 이제 8번에서는 이제 아내가 남편에게 순종하는 거에 대한 이야기를 다시 한번 하는 거예요. Как жена должна мужа слушаться? Это 네. интересно. 좋은 거예요? 이제 알렉산더는 듣지 마시고 다른 데 가겠어요. 자, 하여튼 근데 먼저 중요한 것은 자꾸 아내 보고 순종해라 남편에게 순종해라 하니까 무조건 남자가 말하면 무조건 다 순종해야 된다고 생각하는데 그건 아니라는 거예요. 여기 보면 순종이 아닌 것 6가지. И написано, что не надо слушать все подряд, что говорит муж. 자, 한번 하나씩 해석해 보세요. 하나씩 해석해 보세요. 순종은 남편이 말하는 모든 것에 동의하는 것을 말하지 않는다. 동의한다. 아, 나도 그렇게 생각해요. 남편이 말하는 모든 것을 아, 나도 그렇게 생각해. 똑같이 하라는 뜻이 아니라. все, что говорит муж, нельзя так говорить. А да, ты прав, а да, я тоже так думаю. Нет, не все говорит. 두 번째, 순종은 아내의 생각과 의지, 하고자 하는 것, 생각을 내려놓는 것을 말하지 않는다. 생각을 해야 된다는 거, 아내도. Прежде чем слушаться мужа, нужно хорошо подумать, правильно ли он говорит, а не просто так. 또 세 번째, 순종은 남편을 변화시키려는 노력을 하지 않는 것을 말하는 게 아니다. 그러니까 남편은 시키고 나는 무조건 순종해야 되니까 남편도 잘못된 거 고쳐야 되는데 남편이 변화되기를 나도 노력해야 되지 않나? 어떤 사람들은 순종만 해, 노력하지 말고 남편은 너가 고치려고 하지 말고 이렇게 생각하는데 이건 잘못됐다는 얘기예요. 순종하지만 또 한편 남편이 잘못된 건 아내가 고칠 수 있도록 아내도 노력해야 된다. 남편이 잘못된 Смотри, хоть и слушаться, конечно, надо, но если при этом
муж твой не изменяет, и, допустим, ну вот что-то в нем есть, какой-то грех, какой-то он, то и при этом надо смотреть. То есть надо и слушаться, во-первых, и, во-вторых, сделать так, чтобы он поменялся. Если он там просто приказывает, сидит как бай, то есть в этот момент нужно так говорить. 예. 4번. 순종은 남편의 뜻을 그리스도의 뜻 앞에 놓는 것을 의미하지 않는다. 앞에 놓는다는 말은 뭐냐면 남편은 이렇게 하고 싶어요. 근데 하나님은 이걸 원해. 그러면 하나님의 뜻이 더 위에 올라가야지 남편의 뜻이 더 위로 올라가면 안 된다. Если муж что-то говорит, но это не совпадает с тем, что говорит Бог, как повелевает Бог, то нужно слушаться Бога, а не мужа. Ну, конечно. 5번은 순종은 아내가 주로 남편을 통해 개인적 영적 힘을 얻는 것을 의미하지 않는다. 순종하기 때문에 남편이 기도해주고 남편이 교회 데려가지고 남편이 다 해줘야 된다는 뜻이 아니라 순종하지만 영적인 힘 이것은 내가 하나님한테 직접 받는다는 뜻이에요. Но несмотря на то, что жена должна слушаться мужа, но это и не говорит, что прямо во всем просто послушаться и бегать за ним как хвостик. То есть надо Богу молиться и просить Святого Духа, чтобы Он давал силы мне. Не у мужа брать силы, а у самой тоже быть духовно сильным человеком. 마지막 6번째는 순종은 아내가 두려움 가운데 행하는 것을 말하지 않는다. 그러니까 무서워서 순종하는 게 아니란 얘기예요. То есть нельзя послушаться так, что бояться мужа. Это уже неправильное послушание. 자, 그럼 순종이란 무엇인가? 순종이란 무엇인가 두 가지로 뜻을 했어요. 잘 보세요. 순종이란 아내로서 남편의 리더십을 존경하고 지지하는 거다. 후원해 준다는 얘기예요. 먼저 해석. Первое. Послушание – это значит, что ты признаешь, что муж твой лидер, и ты его должна уважать. 네. 그 다음에 자기의 은사를 따라 아내의 은사를 따라서 그 리더십 하는 것을 도와주는 것이다. Ну и через то, что я послушаюсь, через мое поведение, через мою жизнь, я должна как бы помогать мужу становиться все более лидером и все больше уважать его. 자기의 은사를 따라서 한다는 게 중요해요. 왜냐면 남자보다 아내가 더 잘하는 게 있어요. 그럼 그 잘하는 걸 가지고 남편을 도와줘야 된다는 거예요. 리더십을 잘할 수 있도록. Есть, конечно, то, что у жена делает лучше, чем муж. Ну, таланты какие-то, да? Но и с помощью этого таланта она должна помогать мужу стать лидером. 자, 두 번째는 좀 말이 어려운데 순종이란 남편의 권위에 따르려는 성향이다. 성향이라는 말은 남편의 권위를 따르려고 하는 마음, 그런 마음을 갖는 거, 성향이다. 성향이라는 건 어떻게 하려는 마음, 남편의 권위에 잘 따라가려는 마음이다. 이렇게. Ну, у женщины должна быть такая душа, что она захотела следовать за этим мужем, чтобы у нее было желание. 그 다음에 남편의 리더십에 순종하려는 마음이다. 비슷한 표현이죠. 리더십에 순종하려는 마음. Ну вот, чтобы я как бы считала, что муж у меня дома лидер, глава семьи, и чтобы у меня душа была кроткая такая, чтобы я могла его поставить, считала его главой семьи. 여기서 이제 마음을 강조하는 이유는 남편이 이거 해 그럴 때 알았어 하고 하긴 해. 근데 마음은 남편을 존중하지도 않고 리더십을 따르지도 않아. 이거는 순종이 아니란 얘기예요. Ну то есть как бы послушание должно быть такое, что вот мне муж сказал, сделай это, сделаю. Ну так бы как бы ты это делаешь, ты слушаешь все, но делаешь ты это не считая, не уважая мужа, без уважения. Просто так. Надо с уважением делать. Да. Не так, чтобы лишь бы отмазаться, а так, чтобы послушаться мужа. 네. 오늘 여기까지 하도록 하겠습니다. 이 뒤에 부분은 이제 남편이 잘못됐을 때, 남편이 뭔가 잘못하고 있을 때 여자가 이렇게 예쁘게 말해야 된다는 거예요. 그냥 당신 틀렸어! 이렇게 말하지 말고 여자가 말할 때는 그래서 예쁜 순종적인 언어로 표현하는 거를 여기 쓴 거예요. 나중에 리다 씨가 한번 읽어보시고요. 그리고 뒤에는 이제 번호 제목만 볼게요. 9번은 독신에 대한 거예요. 독신은 결혼하지 않는 사람에 대한 거. 결혼하지 않는 사람은 무조건 잘못됐다 이렇게 말하면 안 되고 9번, 10번은 독신에 대한 이야기고요. 독신은 혼자 사는 사람. 네. 결혼 안 하는 사람에 대해서 이 책이 지금 말해주고 있어요. 우리는 안 해도 돼요. кто одинокий здесь. 그 다음에 뒤로 넘겨보시면
11번은 결혼 안에서 믿음과 성관계, 섹스에 대해서 말하는 거예요. 이것도 О вере и сексе. 예, 성관계에 대해서 우리 성경 구절에서 찾아본 것처럼 Мы же 이제 находили, 결혼하면 여자의 몸은 내 몸이 아니고 남자의 몸은 남자의 몸이 아니고 서로를 위해서 봉사해야 как 된다고 мы уже 했잖아요. говорили же, это 그런 намного. 이야기고요. Говорили, что теперь уже когда, во время секса уже твое тело должно, ты должен беспокоиться о моем теле. А я должна быть, то есть если устал, если это, тебя должно больше всего это интересовать, а не свое там, прихоть, я хочу и все. 그 다음에 그 아래 12번, 13번은 자녀에 대해서 이야기하는 О 거예요. детях теперь, здесь вот там. Это вот о 자녀를 детях. 얼마나 낳아야 되고 어떻게 Сколько надо 가르쳐야 되고 이런 детей, 이야기고 как их надо 이건 обучать. 이제 안 하도록 할게요. 그다음에 14번, 15번은 뭐에 대한 거냐면 이혼에 대한 거예요. А здесь уже говорится о разводе. 어떤 사람은 이미 이혼한 사람이 있어요. 그렇죠? 이혼한 사람에 대해서 우리가 어떻게 생각해야 되는지 Как мы должны думать о тех, кто развелся? 그리고 마지막으로 우리가 이혼하지 않기 위해서 어떻게 해야 되는지 이런 Что мы 이야기 должны 합니다. делать, чтобы не развестись? Мы, чтоб не развестись. 네, 오늘 여기까지 해서 Дружно. Должны послушаться друг другу. 많은 내용을 지금 한꺼번에 다 했습니다. 수고하셨습니다. 감사합니다. 결혼식에서는 제가 다른 거 안 물어보고 약속할 때 마지막에 약속할 때 알렉산더 씨는 류다 씨를 죽는 그날까지 예수님의 사랑으로 사랑하겠습니까? 이렇게 물어볼 거예요. 네, 그러면 알렉산더 씨는 한국말로 네 이렇게 러시아로 해도 돼요. Во время венчания он говорит, много не будет говорить, он просто будет спрашивать, будешь ты, Александр, любить Люду так, как Иисус любит церковь? 네. 네, 네, 그렇게 무슨 네. 크게 대답하시면 되고. Громко. 그 다음에 네. 류다 씨한테는 제가 물어볼 때는 사랑하겠습니까? 이렇게 안 물어볼 네. 거예요. 뭐라고 물어보냐면 존중하고 남편을 존경하고 끝까지 순종하시겠습니까? 교회가 예수님께 하는 것처럼 그렇게 하겠습니까? 이렇게 물어볼 거예요. 네, и он меня спросит, будешь ли ты уважать мужа и послушаться ему так, как церковь послушается Иисусу? Он у меня Ты спросит. что, ответишь? Ну, конечно. 그렇죠? Не так? 네. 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 오케이, 그렇게 하도록 하겠습니다. 네, 감사합니다. 제가 기도하고 마칠게요. Давай помолимся. 하나님 감사합니다. 이렇게 알렉산더 씨, 또 류다 씨 결혼을 앞두고 하나님의 말씀을 배우고 순종하고자 합니다. 하나님, 우리가 결혼하고 같이 사는 것이 혼자 살 때처럼 때로는 쉽지 않고 때로는 더 어렵기도 하고 힘들기도 하지만 이 결혼이 얼마나 하나님께서 우리에게 준 큰 선물인 줄 알고 감사하면서 하나님이 가르쳐 주신 대로 사랑하고 순종하며 살 수 있도록 도와주세요. 감사합니다. 예수님 이름으로 기도합니다. 아멘.